Hoy les voy a estar enseñando a usar un paquete de Linux. Yo estoy usando Manjaro XFCE y este paquete es un pequeño programita que uno puede instalar a través de la terminal para simular el sonido de una máquina de escribir cuando uno está tipeando. Este programa se llama Dactylo. Además de que tiene el sonido de una máquina de escribir, se puede seleccionar otro tipo de sonidos, como lo son las cajas musicales, tambores, entre otros sonidos. Lo primero, instalar el programa. Yo acá tengo abierta la terminal, así que se escribe el siguiente comando: sudo pacman. Como es una distribución basada en Arch, se va a usar pacman. No se usa apt-get como en otras distribuciones. S Dactylo. Bien, entonces sudo pacman-s Dactylo. Ese es el comando para instalar el paquete. Bien, yo ya lo tenía instalado, lo desinstalé y ahora lo vuelvo a instalar para que ustedes vean cómo se hace la instalación. Bien, ahí está instalado, se limpia. Entonces, para ejecutarlo, se escribe en la terminal Dactylo. Bien, entonces ahora pueden escuchar el sonido de una máquina de escribir. Para ver el manual del programa, man Dactylo. De esa forma, ustedes pueden ver las configuraciones que se le pueden realizar al programa y pueden ver también las ayudas, el manual, la ayuda que le puede dar también a ustedes para que ustedes puedan saber qué más hacer con el programa. Entonces, yo ahora activo el manual y ahí pueden ver la lista detallada de lo que se puede hacer. Bien, la lista de preajustes. Lo que ayuda es a que uno pueda ver cómo escribir el sonido que ustedes quieren aplicar. Bueno, lo que es lista de dispositivos y dispositivos, eso no lo entendí. Este comando verbose genera como una especie de código que ustedes pueden ver. Ahí les voy a mostrar. Dactylo P. Bien, y ahí es como un código que está puesto. Ahora, si usted me pregunta cómo modificarlo, este código desde la terminal, no tengo idea. Control C para salir de la opción. Clear para limpiar. Entonces volvemos a seleccionar man Dactylo, el manual. Entonces, lo de la lista de dispositivos y dispositivos, la verdad no lo entendí bien. Acá uno puede configurar el Dactylo para que pueda, a través de un archivo que se crea en el directorio, ese archivo ustedes lo puedan cargar. Y ahí ya tienen todas las opciones modificadas sin tener que modificarlas a cada rato. Sí tienen que abrir el archivo. Ahora, si ustedes me preguntan cómo puedo hacer para cargar el archivo por defecto, eso ya no les sabría responder porque no sabría cómo hacerlo. Bueno, hay otras opciones, por ejemplo el -i o --init es para arrancar por defecto el Dactylo, por ejemplo. Variate volumen sirve para ajustar el volumen del sonido al teclear. Después el variate tempo, que sería como el tiempo del sonido al tipear, por ejemplo pip, pip, una cosa así sería. Bien, bueno, la ayuda, -h para help, para buscar ayuda es parecido al manual. Bueno, está la versión, para saber qué versión es. Acá dice la versión 0.6.0 y bueno, acá aparece el correo del autor que creó el programita. Bueno, para salir del manual, Q. Entonces, ahora por ejemplo yo les voy a mostrar. Voy a ejecutar Dactylo. Bien.
Ese es el sonido base, ¿no? El que viene por defecto. Ahora yo minimizo y fíjense que yo estoy escribiendo y se escucha el sonido. Si yo por ejemplo quiero entrar a Writer, bien, ¿cómo usar Dactylo? Bien, fíjense que teniendo el Word abierto, bien, basta con escribir en cualquier parte. Incluso si yo por ejemplo le quiero, vamos acá, ¿no? Comando de Linux Manjaro, pongámosle que le quiero cambiar el nombre, renombrar. Igual se va a escuchar el sonido. Bien, ahí ya solamente con mover las teclas de movimiento se escucha igual. Comandos de Linux para Manjaro. O sea, le vuelvo a poner lo mismo, ¿no? Para que ustedes puedan ver. Obviamente lo cancelo porque ya no le voy a cambiar el nombre. La idea era mostrarles a ustedes cómo el programa sigue en ejecución usando los programas que uno utiliza en la computadora. Incluso si yo quiero, por ejemplo, ir al navegador, voy al navegador, entonces tranquilamente Dactylo va a seguir ejecutándose. Porque está acá, está ahí arriba, está en la terminal. Incluso si ustedes ponen en el buscador, buscan tal programa, pongámosle que yo busco LibreOffice, ahí también se va a seguir escuchando. Bien. Ahora, si ustedes lo cierran, yo aprieto para cerrarlo es Control C. Bien, bueno. Fíjense que ya no se escucha el programa. Escribo acá cómo configurar Dactylo, ¿no? Y fíjense que ya el sonido no sale, no se emite. Bueno. Entonces, ahora les voy a enseñar cómo utilizar los preajustes para configurarlo. Por ejemplo, yo ahora voy a usar el manual como guía y voy a ver la lista de preajustes. Bien, entonces Q, clear para limpiar. Entonces yo pongo Dactylo -L. Entonces acá me sale la lista de preajustes. Estos son los sonidos que están cargados en el programa. Si ustedes por ejemplo quieren seleccionar el sonido de la máquina de escribir básica, tienen que escribir Basic. Escriben Music Box, escriben Dactylo, Drumkit y Sparks. Bien, bueno, entre los otros sonidos que ustedes pueden seleccionar. Vamos allá. Entonces yo no voy a limpiar porque tengo que leerlo, así que pongámosle que yo... y otra cosa. ¿Cómo se configura? ¿Cuál es la configuración que hay que usar para poder cargar ese sonido? Entonces yo ahora... Perdón. Me equivoqué. Para cargar el sonido, acá nos dice el código. Nosotros podemos escribir -P igual, y ahí escribimos la configuración del sonido que le queremos cargar, o podemos poner _ preset igual y cargamos. Obviamente nosotros vamos a usar -P porque es menos tipeo. Entonces escribimos Dactylo -P igual y pongámosle Sparks, bien, que es el primero, el que está el último. Entonces ahora nosotros cuando queramos escribir se va a escuchar distinto. Bien, ¿vieron? Ese es el sonido. Ahí lo saco. Entonces vuelvo a generar la lista. L, Dactylo -L para generar la lista de preajustes del sonido. Entonces yo ahora voy a seleccionar, bueno, voy a escribir Dactylo -P de preajuste igual, y ahora voy a elegir Drumkit, que son los tambores. Entonces ahora, bien, ok, otro. Yo apreté arriba para que se seleccione el último comando que se aplicó para no escribir todo de vuelta.
Y ahora, por ejemplo, le escribo ductilo. Bien. Entonces, ductilo. Y ahí el patito. Bien. Bueno. Ahora no, voy a seleccionar otro sonido. Music Box. Que ese es... simula una caja musical. Entonces... Bien. Y ahora los últimos que faltan, que sería el Basic, que es una máquina de escribir pero con otro tipo de sonido. Bien. Y el que viene por defecto, que es el que ya han escuchado, que es el default. Bien, bueno. Esos serían los sonidos que ya vienen predeterminados. Desconozco si se le puede cargar algún otro sonido o configurar. Seguramente se puede. Pero bueno, eso sería lo básico de este programita. Ahora les voy a enseñar cómo configurar el sonido. Variate volumen. Entonces yo lo que hago directamente es... agarro esto. Copio y pego. Dactilo. Y le pongo, por ejemplo, más 5. Bien. Se pone el más o el menos. El más que va a indicar cuánto le sube y el menos que va a indicar cuánto le baja. Y el número. El sonido que viene por defecto es 1. Yo le pongo que en vez de tener 1 tenga 5. Se puede hasta el 100. Entonces, fíjese que ahora tiene más sonido. Bien. Ok. Ok. Bueno. Si yo ejecuto de vuelta dactilo, se pierde esa opción, esa configuración. Bien. Entonces, eso se configura antes. Entonces, si ustedes quieren dactilo, siempre se va a ejecutar por defecto. Los comandos que les mostré es para que ustedes vayan seleccionando como quieren. Si ustedes, por ejemplo, quieren dactilo, bien, y ustedes quieren la opción Basic y le quieren agregar variate volumen y le ponemos más 5, ahí ustedes están seleccionando, le están dando la orden de que se ejecute el programa, se seleccione el sonido que ustedes quieren y se le ajuste el volumen. Entonces ahora, fíjense, ahí tienen el ejemplo. Bueno, control C para sacar desactivar el dactilo y listo. Hay una opción que yo les habíamos, creo que no sé si se las expliqué al principio, pero hay una opción que se llama config. Entonces ustedes acá pueden configurar el arranque directamente. Entonces, por ejemplo, si ustedes quieren saltarse toda la escritura de toda la configuración, acá les voy a mostrar el archivo y acá explica, ¿no? El archivo para personalizar el sonido de los presets y la llave de eventos. Y acá ustedes pueden seleccionar las opciones que quieren ajustar. Acá está ajustando el ding, que es el sonido que viene por defecto. Estaba en 1, yo lo ajusté a 5. Bueno, ahora les voy a enseñar a abrir el Dactilo config. Yo acá tengo abierta la carpeta. Acá ustedes van a ver que uno le puede ajustar el sonido, el volumen. Entonces yo acá, y también el tempo. Entonces yo acá lo que voy a hacer es directamente ajustar el volumen. Pongámosle que yo quiero ponerlo en 3. Bien, está en 5, lo pongo en 3. Entonces lo guardo y lo cierro. Y
cuando yo ejecute el archivo dactilo-c igual a dactilo.tom, que es el nombre del archivo, se va a configurar con el sonido ya fuerte. Bien. En cambio, si ustedes escriben dactilo, abre por defecto y tiene 1 de volumen. Fíjense cómo cambia el volumen. Bueno. Ahora voy a explicarles el tema del tempo. El tempo solo se puede modificar de 0,1 a 1. No se puede pasar de 1. Pero bueno, si me lo acuerdo, dactilo-variate tempo igual. Entonces podemos ponerle más 0,8. Se escucha de otra forma. Bien. Ahora, si yo le quiero ajustar y volver a 0,1, fíjense cómo cambia el sonido. Eso es lo que hace el variate tempo. Si yo ejecuto dactilo, se ejecuta por defecto la misma variación del tempo y del sonido, del volumen. Siempre así. Bueno, gente, mi nombre es Víctor. Esto ha sido el tutorial de cómo usar dactilo en Linux para simular el sonido de una máquina de escribir. Espero que les haya gustado. Y bueno, no olviden suscribirse, darle like al video. Muchas bendiciones y que tengan un lindo día. Hasta luego.